na inje ngutaka ko make sure abana bali batabwatisa na ngina ibale birasi mebago soma sometimes bali gutwara nona abayibori go sikadiani baro batari gutwara na mutayigenda bana bake school or nolera abana balia or rosembuya bagenderete igo mumanyanga nibwata abana cintakana ngosomia na abande mbaro abana babagichora abantu bali bande bakona bataba ntuntwanya korera pasari ya mama county inukanya kana school mu kwa sababu pesa yangu ni kidogo inaitwa affirmative akere taraje sore igo moyori akere mwana watarakuno iga baibuli moyo bali bono iga ekanya gotebinya saimbi yamano chibesa chinyinge igo chibekirase SCDF na ichinde chikabase account na chichiko chikera bali batari kwenyara goikera mono nonya kobwa kororo muiboli stirio konya baiboli balense mono anya gingo egwe account yeningi manaye 1 million chintakana chironire lakini iga egwotie yemo mo MCA iga ko 5 million echechi chipasari 5 million inje constituency ngima na 1 million. That is why I call affirmative. So through or in my office, I have been able kumanye mechiga eyebwate mechando na nimesaidia. Ememende toko kora neye economically and socially to uplift the lives of the people within the community chaitu. So today I have come to uplift the community, ekorokugeta community. Geta community na yerete iretent. Etent yeye abantu mumanyete na matukaya baso irubo starafu. Ekero monta atagete chikorera chiaye chigo cha kumupwani chinyomba chaitu muna mwachi mukabeka mebiro birie binane chikorera chigo cha chikorera 40 kwanyora nyomba abantu babasoani 10. Lakini nyombeji eyero bonere ya maskani na ende nebwate tubire all sides mokubeka chikorera ime tiara roba kamana. So I have come to uplift the community banyore tent bago kolera their social activities. Chiamatanga chinyangi chibigeni mbalimbali katika hii community. Hii tent ikienda watu ambao wako within the community yeye igabali mwe bago kwana bantu bali mbali kurvesa tibe igabako egwe tent bosa lakini na bago transported okonyora alisi bali ngababwa tamali amara bale ngo amange basi bie tent banyira nikere clean na ende mumanye chibesa chikugura tent is not my money, it is government money. Na kikiagara limu anchora na alenga azimio ngaranga ninjenta leregente kasimio moina iganda agenda kuchianda aligie bintu bono ngacharuka kuchiaiga ngachikoligie bintu byeino na kigekogera bono iga musekumanya sukuru eti muna mwakwana elina alete tent sukuru yeino yagenda etangi ya maji abana chinyaruka baro na the last week but one nilikuta na turela ejire sanitary towel ngajireta agali Nyamira onyore nchiraika sukuru cheito they will come all school chikuru cha primary public primary abana chinyaruka barororo mama county makes sure that they are and bago soma buja ntibone ese mombegete ebintu biri bindengete. I want to make sure biro binabichokire buja nyane chintakana cyanyore haki yawe onya social yege ntongo nyaragasi nini igakireke ebinyorogo eta ona atira igareta rero naende omwako gocha naende njengenda sande no yonde igonko na kokorande because of the little money that we are getting. Igoti gamba tebinga nyinyi ni watu wangu ambao ninapenda. Ekero mwanchora muna one of your leaders mama etabantu bakuru kwa bakungu awona kabira Nkotande nara kumi sometimes singura aligerinde nara na ki amen musacho yo gaki no murayore lakini bono ngokorore bo atana ya karate buti abandabu bakuru kwa bagira monto nyasa tongete akabeko abo sinabate right na era yayi kyomonto nabate right ichapokwa no to bekire nga baba bakuru kwa bagichora baba rukuru kendo gete all of us etubwate a right aseli chiko lito agerete kuranga you must get your right. Discrimination era tutagetesire lakini terasira bujaiko abasata wako na kabira mama county na makungu onde bwesi
yagara matu musako eta amonyora bakungu banyomire gocha batali kabira yaba guside asomeni into to go and us we blend nangi nona akonywa mu America na bonko bombo mukungu mkiara abana na ndemba abantu bali na ndembanje. So mimi hapa kwa kaunti yangu nimesema mimi sina kwangu. Everywhere else abantu baro na abantu bane egento kelinko nyoregeke I make sure kira gantu kalika bwenerete ko gende se word gete achiro ekema yesterday moi wete etwarenge bokeire word tukarwa tukaende word ya ng'ombe ikarigo tukabora bwari nsinyo kabisa tukarwa ro tugaje word yende yeri goma rero twabogete mambi twaje word ya mang rero no tura nandi twachire gaiga ngor tura iga nandi twende nyandu cheibe constitution iga goteba the resources which have been gotten from taxpayers chikwenderete kogenda asa abantu equitably chigenda bijabija so nje mama account tete monsabere ngendere gokora ebintu ebi ndikora equitably igo muna nyasanjire ali sinko nyara gokora aka kikero bobese nkoewo eborobo omochumbe gako 170 million chiritia CDF same constituency ntenaye 108 million ono bobo beso but I want to make sure waikirira abantu omugabana 570 billion they are given billions so we tutagete chibese chichiroreka nikegera mna mnacha amangana mwacha kagonte byakorwa ya TVET it's devolved tire in our county government kanga bono chibese chirari chirone njiringe TVET muneye ebintu nebinge mise tikange bwenete konyo egento gyoka mwamboria na injenta tuchikotema korra gusini nyare ebante binteme ndarusini mbanyore computer ibere isatu ikina injina kingo genda nchikura atema soba kasani gete korwali asengo kora education kingo nyora na nyoriri I will bring intanyoreti I will tell you tindanyora tigato changa ni ndete yema no ndacharete yende no ndeyende we want this debate to be active abana baitekera bagocho gosoma bangina bali berule bagosomalia obakogenda ka ebintu biri digital urwana logi ali setwarenge takonya gutigara magega umatese kare kuminyoka goikana yo minyaka gochyo ekero tigare tabana ko bali chara bakubase gutama ubwange kurunyomba because tuchigokera abantu bani so debate ibune yerega iganga please anya kole isiko jwa aiga naende ntate goteba ngana nona abantu bali bande asina etiringo na gotebunga abana bakunchinya sore bantu banywa marwa abande bachaga kuripu abana abande bakuna kuminyoka ibintu maige metime I want to say nana beta bebo onye kerebo irodi TVET yerega igera be kasi asimule let this TVET help some of you because nonyene serikali ono iga ekara registration yere nene as institution mine serikali ge koleta chibeso obwangu dago siererie gento kere isikori yao ochikorie kyabane iga karale gali goko gendo nyoko bachi bese titigaro abana bande mbali mabatari kwenyara bale gochina maguru ga basome so na abaini courage kamuranje register abana basome abange elinda abana abako babange muna bara abange muna bakonyora capitation manage nyinge ekyagera muna twaete budget ya itu ya education TVET twabaete chibese chingiya chibwenerete gocha chiko somia abana bali igo TVET na abaira nei amangana yenyagitari mwakwana enyagitari